अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हम चले गए हैं ना फिजा में, आज जल्दी पहुंच गए हैं माशाल्लाह, 5 मिनट से पहले ही। ठीक है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदतिन व ख़लक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाहल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम इन्नल्लाह कान अलैकुम रक़ीबा। सूरह अन-निसा की ये पहली आयत है जिसके ताल्लुक में An-Nisa suresinin 1. ayetidir. Bununla alakalı olarak ben dün bazı sözlerden bahsettim ve bazı sözler hakkında daha fazla araştırma yaptıktan sonra bugün onun özetini vereceğini vaat etmiştim. कहा था Birisi tasalun hakkında ben demiştim ki और मुरव्वजा तर्जुमा kabul edilmiş olan ve gelenek halinde olan tercüme से सवाल bu baba en uygun olan şudur ki birbirinize soruyorsunuz. Bu tercüme doğrudur. Ancak ben zannettim ki belki tasalunda çok soğuk soru soruyorsunuz anlamı da olabilir. नहीं बनते। Lugatsal olarak araştırmada bu mana doğru değil. Çünkü bu tefaul babındandır. कथा सालून था, Aslında tata saalun idi मुरव्वजा जो ve Arapça dil bilgisinde genel bir gelenek vardır. सालून Bazen ilk olarak tata saalunda ilk t düşer ve tasaalun okunur. एक दूसरे से Ve onun anlamı birbirinize ve karşılıklı olarak soru sormaktır. Tercüme aynen olacaktır. Tasaalune behi evvel erham. Bu tercüme daha önce de yapıldı ama ben size anlatıyorum ki başka ikinci tercüme कि तुम Arapça sözlüğü izin vermez. Siz hangi Allah adına onunla alakalı olarak कसरत alakasını hatırlatarak वल birbirinize soru sorarsınız. और याद रख Val erham को एक ve unutmayınız erhamın çok büyük bir önemi vardır bu konuda. मैंने बता दी है पहले। Erhamın önemini ben size anlatmış bulunuyorum. Erhamın önemi şudur ki erham vasıtasıyla birbirinizin alakaları dünyada akrabalıklar kurulur. Ve anne vasıtası olmadan bu mümkün değil. Çünkü baba tek başına yaratamaz. Anne क्योंकि पहले करते tek başına yaratabilir. और Çünkü daha önce yaratmıştır. मिलकर ज़ौज के साथ मिलकर Ve kocasıyla birlikte मालूम रिवाज yaratırsa bu genel तरह से gelenektir. मुमकिन है कि Bilinen bir gelenek. Onun için şimdi bu mümkün değil ki annenin alakası olmadan और खूनी रवाबित कायम sizin kan akrabalıklarınız bağlanabilsin, kurulabilsin. Ve bu konu के आपस के ताल्लुकात में insan oğulları için ne kadar gerekli ise, कि आपस के ne kadar ताल्लुकात में अहमियत रखता है। adam oğlu için ne kadar önemli ise, ne kadar ehemmiyeti varsa aynı derecede मान होने से अगर तुम्हें ताल्लुक बांधना है Yüce Allah'ın Rahman ile alaka kurmak istiyorsanız वो लोग bunun onunla da alakası vardır. अल्लाह की रहमानियत से Rahim akrabalıklarının önem vermeyen Allah-u Teala'nın Rahman oluşundan da kesilmiş olurlar. Tasaluna beyi vel arham konusu budur. İkincisi ben size söylemiştim. टिमोथी के ऊपर Bir tartışma Timothy hakkında yürümüştü. मुझे कहा ये फेसबुक Ben privat sekreteri bana dedi ये न्यू टेस्टामेंट है। मैंने कहा मुझे böyle bir şeydi. इस्लाम Bu yeni testamentler ben hiç bu adlı bir isim tanımıyorum. असल नाम टिमोथी Anladım ki Urduca idi. Asıl Timothy'dir İngilizce'de.
Ancak वहाँ एक bir yazı yazan birisi orada ये yanlış bilgi vererek दिया कि तिमुथी दरअसल है ही ओल्ड टेस्टामेंट beni şu söyleme mecbur oldu ki Old Testament eski ahidin bir kitabıdır. Yeni kesin olarak bilmeyenler referanslar birdenbire मेरे पास सही का वक्त नहीं होता bir yazı gönderirler ve o zaman araştırma zamanı olmuyor elimde. Yazı gönderen उसको मैं belki bir şeye bakarak bunu göndermişti. Buna güvenerek ben bazen onu alıyorum. इमाम Bundan böyle kesinlikle yasaktır. İmam Bey önce kontrol etsin ve bana vermeden önce kesin olarak araştırsın ve ondan sonra bana versin. Timothy न्यू टेस्टामेंट का वो हिस्सा है जिसमें खुतूत yeni ahidin bir parçasıdır. Bunda mektuplar vasıtasıyla Hristiyanlık ileri sürülmüştür. Orada Petrus'un ve diğer havarilerin mektupları vardır. Timothy'de bu referans vardır kesinlikle. O referansı tekrar okuyalım. निकालें ये है मैं आपको बताने याद दिलाने के लिए कि कल कौन सी बहस चल रही थी Ben hatırlatmak için diyorum, dün neyi tartışıyorduk de dedim ki bir referans privat sekretere söylemiştim, bir eski ahitten bir de yeni ahitten birer tane referans bana bul demiştim. Şu konunun bir referansı mutlaka vardır demiştim. Sen ona söyle ki mutlaka çıkarsın onu. Onu çıkardığı zaman सारी मुश्किल पेश Timotheus okuyordu. मगर असल किताब Ben de onun için zorluğa girdim. Asıl kitap Timothy İngilizce'de vardır. में लिखा है और मैं İki या मर्द पशु ayet 15 ile 17'de yazılı. Ben izin vermiyorum ki kadın yaratsın ve erkeğe hükümranlık görsün, sessiz kalsın. Önce Adem yaratıldı, ondan sonra Havva. Adem aldanmadı, kadın Havva aldandı. Şimdi çocuk doğurmakla bu necata kavuşacak bu Havva, bu kadın. Aynı referans burada da vardır. Adam aldanmadı, aksine kadın aldanarak günahkar oldu. Ancak औलाद होने çocuk doğumuyla necat bulacak. Nasıl necat bulacak çocuğun doğumuyla? Bunun tefsirlerinde yazılıdır. Sancı ile çocuk doğurmak onun cezasıdır. Her kim sancı ile çocuk doğurursa Bible'ın yeni ahidin बल्कि de bir ceza olarak yalnız ileri sürülmemiştir. Aksine onun kefareti olarak ileri sürülmüştür. तो पाक हो जाएगी Kadın bir sancı ile çocuk doğurursa temizlenecek. जो न्यू टेस्टामेंट में Bunlar çok zorluklar vardır yeni ahitte. Eski ahid ile alakalı olarak vardır. Ve bu arada ilerlemeden önce bir şeyi kesin olarak size açmak istiyorum. पुरानी ओल्ड टेस्टामेंट Bu düşünce मरूसी गुनाह ki eski ahid ये दुरुस्त नहीं है de verasetten gelen günahın düşüncesini ileri sürmüştü. Bu doğru değil. हव्वा आदम हव्वा Eski ahitte dedi ki evet, और ये भी कहा कि Havva ilk o idi. Bunu dedi ve cezası da kesinleşti dedi आदम जरूर गुनाहगार eski ahid. Ancak erkek mutlaka günahkar olacak Adam. Bunun aksine referanslar vardır eski ahidde. Halbuki yazılıdır ki nasıl diyebilirsiniz ki baba ya dede ekşi üzüm yediydi, onun için bizim dişlerimiz kamaştı. Nasıl diyebilirsiniz? वो सिर्फ इतना Eski ahidin talimatı bu değil. Oradaki hata yalnız şu kadardır ki Havva ilk günahkar yaparak ve Adem Aleyhisselatü Vesselam'ı ilk yaratış yaparak birçok konu karıştırılmıştır. फॉल में मिलता है Bu veraseten olan günah Saint Paul'da vardır. वाले उन्होंने Ve onun buna inanan filozoficiler o kadar fazla gürültü yaptılar ki ऐसा जो sanki Hristiyanlığın temel bir cüzü haline geldi. सलाम की जो बहस हैं Onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Hristiyanlarla bütün tartışmalarda verasetten günah çok önemli bir yer tuttu. इमारत इस तस्वुर पर कायम Ve Hristiyanlığın binası şunun üzerinde kuruldu.
ki eğer insan günah ile necat bulabilseydi जो necat verene ihtiyaç yoktu. O da gelerek kendi kanını akıtsın. Öyle birisine ihtiyaç yoktu. İnsan günahtan asla necat bulamaz. आपके माँ बाप ने Çünkü verasetten günahkardır. Anne babası, आदमी से करवाया annesi günah yaptı, sonra Adem'e de günah yaptırdı. में चला आ रहा Havva günah yaptı, sonra Adem'e de yaptırdı. Ondan sonra bu kan olarak insanın kanında mevcuttur bu günah. Kitab-ı Mukaddes'te şu da yazılıdır Bible'da. Zannetmeyiniz ki sizin fedakarlıklarınızı ve mal fedakarlığınızı sizin günahınızı temizleyebilir. Bunun için जो बेदाग हो barra lazım idi. उसका खून है जो Lekesiz olan ve onun kanıdır sizin günahlarınızı temizleyebilen. Onun için bu tartışmanın faydası vardır. Berre yani Hazreti İsa'ya işaret ediyorlar. Yeni ahidin yazarlar öyle bir şey söylediler आ रही है और ki Bible onu kendisi yalanlamaktadır ve onu tekzip etmektedir. ले जाएं तो फिर कई किस्म के मौके Ancak bir hadisenin anlamı çıkarılırsa o zaman birçok imkan söz konusu olur. इख्तियार की है Ancak Hristiyanlık bozuk bir şekile girdiği zaman bu inanç orada temelli bir şekilde oraya girdi. कि कभी आपने Hz. Mesih Aleyhisselam hakkında ben hatırlamıyorum ki doğuştan itibaren günahtan bahsetmiş olsun. Sen biliyor musun İmam Bey diye soruyor. Hz. Mesih'in हमारे पढ़े हैं ne kadar eski ehitte biz onun referanslarını okuduk, bildiğim kadarıyla bir tek işaret dahi yoktur. ना तस्दीक का जिक्र Hz. İsa verasetten gelen bir günahtan bahsetmemiştir. दाखिल होते हैं Onun için Hristiyanlığın temelinde bu gibi düşünceler araya girerse yozlaşmış olan Hristiyanlığın düşünceleridir ve asıl kitaplarda onların referanslarını aramak abestir. Onun için ben bir takım görevlendirdim. Aynı netice vardılar. Diyorlar ki yeni ahitte ve eski ahitte de जो ईसाईयत का मफहूम अब समझा जाता asla bir referans bulamadık. Hristiyanlığın bugünkü anlamı bildiren. Kesin olarak öyle bir referans bulamadık ki İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın है इंसान पैदाइश inancı dahi aynı olsun ki insan doğuştan itibaren günahkardır. Bu şunun için söylüyorum ki biz basa söylüyoruz. Birisi zannetmesin ki eski ahidin bu talimatı buydu. Ali Yazubillah Hazreti Mesih İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatı da buydu. Allah-u Teala'nın hiçbir peygamberi bu kadar boş bir talimat ileri süremez. Her insan doğuştan itibaren günahkardır diyemez. Hz. Mesih buraya kadar dedi ki herkes kendi çarmıhını kendisi kaldıracak. Yani herkes kendi günahlarından sorumlu olacak. La tazira vaziratun vezira ukhra aynı talimdir. अपने रंग में हजरत Kur'an-ı Kerim'in talimatıdır. Ve aynısını Hz. Mesih kendi şeklinde beyan etmiştir. Bu açıklamadan sonra şimdi tekrar ayet-i kerimeye geri dönüyoruz. या अय्युहन नासु तकू Bu dersi bu ayetten başlamıştı. Ya yuhannasu takku rabbakumullazi halakakum min nefsin vahidatin. वाहिदा पर जोर जो है Şimdi nefsi vahide ये क्यों है इसके मुतालिक मैं फिर दोबारा वापस nedendir bu? इससे पहले अब मैं Tekrar bundan bahsedeceğim. Ancak bundan önce ben müfessirlerin sözlerinden size bildireceğim onun sözlerini. Ne gibi düşünceler ileri sürerler onlar. बहरहाल मारूफी गुनाह का तो कुरान करीम इस तरह काट के फेंकता है और Verasetten günahı Kur'an-ı Kerim kesip atar. करार देता है Herkesin kendisinin sorumlu olduğunu beyan eder. Onun doğuşunun temiz olduğunu beyan eder. और खुद Her insan doğu fıtrat ile doğmuştur. Mesih Aleyhisselam da aynısını söylemişti. फितरत पर पैदा हुआ है ये अल्फाज ये नहीं मगर Allah-u Teala'nın fıtrat üzerinde doğmuştur. Kelime aynı değil ama konu aynıdır. Kur'an-ı Kerim der ki kullu nefsin bima kasabat rahina, kullu umrin bima kasaba rahin. अब मैं आपको Herkes yaptığından sorumludur.
Şimdi ben size nefsten sonraki konuyu फलक की बहस होती थी lügat ile alakalı olarak ben seçmiştim. Ondan bahsedeceğim. Halkın bahsi geçmiş mi? Evet, जौज की है geçti. ठीक है Şimdi zevc kelimesi nedir? Ondan bahsedeceğiz. जौज जानदारों में से किसी जोड़े का फर्द नर हो या मादा Zevc canlılardan bir आएगा erkek olsun dişi olsun zevc denir. Bir çiftin. 8 जौज Samaniyete ezvac नर और मादा मिलाकर 8 çift 4 जोड़े yani erkek ve dişi. इनको उर्दू में हम जोड़े कहते हैं 4 çift vardır. से समानियत अजवाज से मुराद है 4 जोड़ों के 8 अफराद Bu 4 करीन samaniyet ezvac demek bu 4 çiftin 8 üyesi. Karin dosta denir. अम्बतना फीहा मिन कुल्ले ज़ौजिन करीम Fembatna fiya min kulle zevcin kerim. है ज़ौजिन करीम यहाँ भी Kur'an-ı Kerim'de zevcin kerim हर जोड़े dır. का Burada bu bakımdan फर्द her सब çiftin इसमें शामिल हो जाएगा bir üyesi hepsi bunun kapsamındadır. और एक मादा İki zevci yani bir erkek ve bir dişi. ज़ौजैन अज़्ज़कर वल उन्सा Dedi ki وَاَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْاُنْسَى मुराद मर्द और औरत Zevcten murad और ज़ौजैन erkek ve dişi ayrı ayrı erkek ve dişi ve zevcenden erkek ve dişinin çifti. और हम जो कहते हैं हर चीज को जोड़ा जोड़ा पैदा किया वो खाली Ve biz deriz ki her şeyi çift yaratmıştır. Oca yalnız zevciyle olmaz. जैसे कि फरमाया Zevcenden olur. खलकना ज़ौजैन Dedi ki ve min kulli şeyin halakna zevceyne. के जोड़े पैदा किए Biz her şeyin çiftini yarattık. दो अफराद Aynı şeye inanan iki erkek birbirine benzeyen bir her şeyden yarattık biz. सिर्फ Bu ayet-i kerime बल्कि मुर्दा की yalnız hayatı kapsamamaktadır. Aksine ölüleri dahi kapsamaktadır. जोड़े मिलते Ne kadar yaratık varsa orada çiftler vardır. Öyle ki कोई चीज subatomik eczalarda da çiftler vardır. Hiçbir şey çift olmadan bulunamamıştır. Allah-u Teala'nın demesi ve min kulli şeyin halakna zevceyne समेटे हुए है çok derin doğruluğunu kapsamaktadır. फाकिहतिन ज़ौज Sonra dedi ki fiyâ min kulle fâkiyatin zavcan के फलों के orada जोड़े होंगे her çeşit meyvelerin मैंने सिर्फ एक çiftleri olacak. नहीं होगा बल्कि Zavcan मुकाबल का या मिलता bir tek meyve olmayacak, ona benzer bir meyve daha olacaktır onun dışında. बहस की काफ़ी हो गई मज़ीद ज़रूरत नहीं मेरे ख्याल में Çok tartıştık, bunu daha fazla tartışmaya gerek yok. Referanslar çoktur. वज़न नफूस ज़ुवेजत Vezen nüfusu zuvvecet. ज़ुवेजत इकट्ठे किए जाएंगे हम कहते हैं Nefisler birleştirilecek. Zuvvecetten murad bir cinsele olan nefisler, यहाँ nüfus माने नहीं है kendi cinsinde birleştirilecekler. Burada ikişer anlam yoktur. Zuvveca hem cinsleriyle birlikte hem cinsler bir arada bulundurulacak ve bugünkü zamandaki hayvanat bahçelerinin gaybi haberi de bu ayetin içinde vardır. घर है कोई तोतों का Bir arslanın evidir. चिड़ियों का घर है Birisi papağanın, birisi serçelerin evidir. जिन्स के मुख्य Hayvanat bahçesinde her çeşit evler olur ve bir çeşit hayvanlar birlikte orada bulunurlar. और कुरान करीम के सिवा किसी किताब में पेशगोई Kur'an-ı Kerim देगी कि आइंदा de ज़माने में bu gaybi haber başka bir yerde bulunamayacaktır Kur'an-ı Kerim dışındaki. Gelecekte hayvanlar kendi kısımları इकट्ठा किया जाएगा ve çeşitlerinin cinslerine göre onlar bir yerde bulundurulacak diye bir gaybi haber Kur'an-ı Kerim'in dışında başka hiçbir kitapta bunu göremezsiniz. हूर ईन وَزَوَّجْنَاهُمْ بِهُورٍ اِينَ हम उन्हें हूर ईन बड़ी बड़ी Biz onlara hure-in गोरे çok güzel gözlü, हूरें अता करेंगे beyaz renkli kadınları vereceğiz. Hurlar vereceğiz.
huriler. zauj का मतलब ये है कि वो भी Burada zevc तो हम शक्ल होंगे cin anlamı budur ki onlar dahi aynı cinsten ve aynı जोड़ा है वो şekilden olacak. जैसा कि zauj के अंदर Çift bir tek cinsten hazırlanır. Zevcde bu kelime onun kapsamında olur. Ayrı ayrı cinslerin çiftleri hazırlanmaz. Hurun in ile birlikte zevc olmak नजर रहनी चाहिए iki şey öyle şey vardır ki gözlerinizin önünde olmalı. बल्कि Hur kadın değildir. दोनों Muzakkar ve erkek ve dişi her iki anlam vardır hurda. और Bu düşünmek ki yalnız kadınlara huri bulunacak ve kadınlar mahrum kalacak. Nisa suresiyle alakalı olarak bunu da açıklamak lazım. हजरत इमाम रागिब Bu doğru değil. Hz. İmam Ragib उनके yazar ki बड़ी बड़ी आंख biz onlara beyaz renkli बड़ी बड़ी आंख göz वाली büyük gözlü erkek ve kadın olarak yaratacağız. Çift olarak. Her ikisi için hur vardır. और दरअसल Tek için değildir. जवजना बता रहा है कि Ve aslında zavvacına der ki onlar gibi olacak. उसमें तकनीकी फर्क नहीं होगा Yerin yaratışta कि asla yaratış farkı olmayacak. Asıl şudur ki cins farkı dahi olmayacak. अलग अलग जिनसे नहीं Kadınlar ve erkekler ayrı ayrı cins olmayacaklar. अपने हवाले मिलते हैं Onun için बच्चों के हवाले मिलते हैं cennetteki referanslar zahirde erkeklerin referanslarıdır. Ancak hur kelimesi anlatıyor ki औरतें भी कुछ नहीं burada yalnız erkekler değil kadınlar dahi bunun kapsamındadır. Fakat bu yeni bir konudur. Tefsili, detaylı olarak bence cennette जिनसी फर्क mutala ettiğim kadarıyla और ये cins farkı olmayacak. Ve bu bizim buradaki düşüncelerdir. Ancak जो भी फर्क कुछ न कुछ ऐसे जरूर होंगे जिससे fark mutlaka orada olacak. वो Ki क्या orada insan lezzet bulacak मगर dostundan. Nedir biz onu düşünemeyiz. Ancak वो हरगिज जिनसी kadın kocanın karısıyla ne alakası var da o cinsi alaka orada olmayacak asla. है Kadının erkek ile erkeğin karısı kocasıyla bir alaka vardır. Fakat onların yeni şekli olacak ki bir cinsin değişik erkek üyeleri olacak fakat dişi ve erkek olmak bakımından aralarında asla bir fark bulunmayacak. Ve çiftler hale getirilecek mizaçlarına göre ve durumlarına göre. है और हम Bu konu çok derindir ve önemlidir. नहीं आइंदा इंशाल्लाह किसी वक्त Fakat bunun hakkında şu anda bir zaman yoktur. Gelecekte inşallah Teala ben onu açacağım ki gerçekten bizim lezzet dediğimiz dünyadaki lezzet अता होती है onun felsefe nedir? Niye bu lezzet bahşedilir? यही चीजें Ve öldükten sonra जो हमें यहाँ मिलती हैं aynı şey niye tekrarlanmayacak? Buna rağmen o zaman lezzet ne demektir? Nasıl bulunur öldükten sonra? Kur'an-ı Kerim ile alakalı olarak insanın doğasıyla alakalı olarak geniş bir konudur beyan edilecek. Fakat şu anda ben yalnız işaret ederek bunu bırakıyorum. जिन्स ज़ौज और आगे Cins, zevc ve daha sonra अरहाम अर्रहमो erham vardır. रहमुल मरा Errahimo वमरातुन rahimul mar'ate ve mra'atun ruhumun वमिनहु tashtaki rahimaha ve minhu लिलक़राबत लिकौनहिम खारिजीन الطوير الرحم للقرابة لكونهم خارجين من رحم واحدة. अरहाम Kadının rahimi murattır को erhamda. रहूम कहा जाता है Rahim sancısı olan kadına rahum denir. का लफ्ज़ Akrabalar içinde rahim kelimesi इसके को istiare olarak kullanılır. Çünkü onlar aynı rahimden doğdular sanki. ये रहम की बहसें हैं सारी और रहूम पर बहुत जोर Bu rahimin tartışmalarıdır ve rahum çok detaylı olarak beyan edilmiştir lügatta. हमारे नुक्ता निगाह से बेताल्लुक बहसें हैं क्योंकि Bizim düşüncemiz bakımından alakasız tartışmalardır. Çünkü rahum
hasta olan kadına denir. Rahimi hasta olan. Ve dişilerden de bahsedilmiştir. Onların eğer bu böyle rahim sancısı olursa rahum denecek onlara. Kısacası lügatta öyle tartışmalar vardır ki bu ayetin tefsiriyle derin ve kesin bir alakasını biz bulamayız. Detaylı olarak beyan edilmesi gereken bir alakası yoktur. Rakab kelimesi son olarak burada beyan edilmiştir. İnnallâhe kâne aleykum rakîbâ. Rakib kelimesinde vardır rakaba riayet etmek, bağlı kalmak, la yarkubu fikum kum illam ve lazimma buyurulmuştur. Onlar sizin hakkınızda bir sözlüğe ve sorumluluğa asla riayet etmezler. Rakib bekçiye denir. Rakaba boyun demektir. Ve zarbar rekab dedi Allah-u Teala, onların boyunlarını kesin. Mecazen insan muraddır. Fakku rakaba boyunları azat etmek, yani köleleri azat etmek. İrtakaba dikkatli bir şekilde bir şeye bakmak, gözetlemek. Bu ayet-i kerimenin şan-ı nüzulü. Bir şan-ı nüzul şu beyan edilmiştir ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurunda biz oturuyorduk. Bazı insanlar geldiler. Çıplak beden, çıplak ayakları vardı. Ve Muzar kabilesinden idiler. Mazar mı, muzir mi diye soruyor. Ve kılıçlar vardı omuzlarında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in çehresi değişti. Onlar muhtaç olduğunu görünce içeri girdi, sonra dışarı çıktı. Bilal'a haber verdi, ezan okusun. Ezan okudu. Namaz başladı. Namaz kıldı ve hutbe okudu ve dedi ki ya eyyühen nasu takû rabbakumullezî halakakum min nefsin vahidatin. Yani onlar zannediyorlar ki müfessirler, bu hadisten anlaşılıyor ki bu ayet tam o zamanda indi ve bu sebepten dolayı nazil oldu. Fakat bu ayet çok geniş anlamlarını kapsamaktadır. Daha önce de beyan ettiğim gibi ilk sureyle, hatta bütün eski surelerle tedricen bunun alakası vardır. Ve insanın derin tarihinden, doğum tarihiyle alakası vardır. Onun için yalnız orada fakirleri görünce bir fırsat oldu ve bu ayetin oldu demek bu doğru değil. Böyle hadislerin yalnız şu kadar anlamları olacak ki değişik zamanlarda inen ayetler. Dahi bu da fesahat ve belagattır, akıcılıktır. Tam ona benzer bir şey olurdu. Ayetin konusuyla alakalı olan buraya kadar doğrudur. Bundan sonra hepsi yalandır. Yanlıştır. Onunla alakası demek, o olay olmasaydı bu ayet inmezdi demek doğru değil. O ayette ne kadar şey varsa orada ayet ona uygulanır, daha fazla değil. Ayete Kur'an'ın bir alakası vardır birbirleriyle. Derindir ve hür bir alakası vardır. Bir olayın yaşanması yahut yaşanmaması ile bir alakası yoktur. Tesadüfen bir hadise olursa ve buna uygulanırsa bu doğrudur. Ancak sebep olamaz. Onun için şan-ı nüzul demek yalnız birkaç istisna dışında bu doğru değil. Ancak müfessirlerin çoğu hadislerle alakalı olarak yahut başka bazı rivayetlerle alakalı olarak mümkün olduğu kadar
ayetleri şan-ı nuzul bakımından bağlamışlardır. Hazret İmam Razi Hazret İmam Razi इसकी आया rahimahullah के मुतालिक ये जिक्र फरमाते हैं bunun başlangıcı hakkında şunu der ki Ya Yuhanna suttaku rabbakum. ये कहते हैं Bu başlangıç der ki बात सूरह हज में मिलता है Nisa suresinden sonra Hac suresinde vardır. मालूम होता है कोई Ve her ikisi arasında एक ही अंदाज bir alaka olduğu beyan edilir. Çünkü aynı şekilde iki sureye girilmiştir. Giriş yapılmıştır. से सूरत है इसमें Nisa suresi Kur'an-ı Kerim'in ilk nifin 4. suresidir. Burada takvayı benimsemek emrinin sebeplerini beyan etmiştir Allah-u Teala bu surede. ये है तकवा अख्तियार करने की Takvanın sebebi insan yaratılışının başlangıcıdır. Takvayı onun için benimseyin. Hac suresinde emir takva ile beyan eder, bağlayarak Allah-u Teala dedi ki इस तरह की इन ज़लज़लत सात शैन अजीम इससे İnna zalzalatas saati şeyun azim. रहनुमाई होती है Bundan maad yani sonuca doğru dikkat çekilir insanın. मुश्किल है लेकिन Bu yazı biraz zordur. हज़रत इमाम Fakat bunun anlamlarını size anlatabilirim. Hazreti İmam Razi'nin yanında जोड़ bu iki surede आयत का पहला हिस्सा है bir bağ vardır. O da bu ayetin ilk kısmıdır. कहा गया Burada ya yuhannas olarak muhatap edilmiştir ve takvanın talimatı ileri sürülmüştür. Nisa suresinde daha öncedir bu. आगाज Takva bir başlangıç ile bağlanmıştır. से अंजाम Ve Hac suresinde maad ile bağlanmıştır. अंजाम एक Yani आगाज एक है sizin sonucunuz aynıdır, takvayı benimseyin. वापस खुदा की तरफ Sizin sonucunuz aynıdır. इसलिए Geri Allah-u Teala gideceksiniz birlikte. Onun için takvayı benimseyin. Konu budur. Bu konuyu çıkarmıştır. अब्राहा आदम के मुतालिक Şimdi Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın zikri baki kaldı. Ben kendi düşüncelerimi Kur'an-ı Kerim ve bilgi ile alakalı olarak dün beyan etmiş bulunuyorum. Ancak में सबसे बड़ी मुश्किल बाइबल के बिना müfessirlerin yolunda en büyük zorluk Kitab-ı Mukaddes onların yolunda bir engel çıkarmıştır. Onlardan derler ki Adem önce oldu ve Havva sonra o doğdu. Buna bağlı olarak की उम्र büyük bir zorluğa girdiler. Vadenin yaşını beyan etmek ve onun tarihini, ilk Adem kimdi, nasıl doğdu vesaire, onlar zannederler ki ilk Adem gerçekten topraktan yaratıldı. मिट्टी के बुत बना लेते हैं तो खुदा ने भी इसी तरह Bir put gibi ठीक की insanlar nasıl yaratıyorlar? Aynı şekilde Allah-u Teala onun bedenini yarattı ve güzel olunca yaratmak için ona üfledi. इसका Bu düşünce yaratıcılığının bir düşüncesi Allah-u Teala'nın şehadetiyle zerre kadar bir alakası yoktur. Allah-u Teala'nın fiili şehadetini ben dün özet olarak size beyan etmiş bulunuyorum. लेकिन बेशुमार मराहिल और Başlangıç oldu ये जो topraktan, fakat ondan sonra birçok merhale aradan geçti. Eğer bu konunun detaylarına girersem birkaç saat sürecek. वाली है Ancak तफसीर मैंने benim kitabım şimdi çıkmak üzeredir. Orada büyük bir bab vardır. ये आगाज İnsanın yaratılışı से गुजरने के başlangıcı ve nasıl hangi merhalelerden geçti, bu konuda Kur'an ve bilgi olarak ben onu vakfettim. O basılınca ज़्यादा बेहतर inşallah Teala मगर bu konulara daha derin bir şekilde anlarsınız. Ancak bunu unutmayasınız. तस्वुर के Kur'an-ı Kerim asla bir yerde के माने öyle bir düşünceleri sürmemiştir ki bazı Bible'a inananlar Bible'dan inanıyorlar. İlk Adem'i topraktan yarattı. Ondan sonra üfledi ve o da dirildi ve ondan sonra bir kemiğini çıkardı ve ondan sonra Havva'yı yarattı. Müfessirler वो सिर्फ bir hadis ileri sürmüşlerdir.
जो हदीस खुद Yalnız bir tek hadis vardır. बात के खिलाफ है जो वो करते O da hadis kendi bu delil aleyhindedir. Onların ileri sürdükleri delil. हैं करने की Hadis de şöyledir. Kadını ये पसली düzeltmeye çalışmayınız. और अगर O kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Eğer fazla yaratırsa onu düzeltirseniz kırılır. सिर्फ औरत की लताफत Burada नजाकत है anlam yalnız kadının letafeti ve nezaketidir. Ve kaburga kemiğinin yaratılışının öyle bir tefsiridir ki Bible ahalisi asla bunu düşünemediler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem इसके कुरान में पसली का जिक्र bu tefsir beyan etti. Halbuki Kur'an'da kaburga kemiğinin zikri yoktur. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem और ऐसी तफसीर जो Bible'ın tefsirini yapmaktadır ve öyle tefsir ki çok çekicidir. ताकत के जिक्र के Dedi ki kadının onun letafeti ve nezaketi bakımından kaburga kemiğinden çıktığı beyan edilir. Ve bunun bazı bozukluklar vardır ama onun güzelliğine işaret ederler. Sizin eğrilikler gördüğünüz sizi korur. Çünkü eğer kaburganın और तुम्हें बचाती हैं kaburga eğer böyle yuvarlak olmasaydı sizi koruyamazdı. Sizin वैसे भी ama bu kaburga kemiğinden yaratılmıştır demek doğru değil. जो पैदा की गई है तो आदम की तो सारी Çünkü kaburga bir tek kemiğinden yaratıldıysa Adem Aleyhisselatü Vesselam bütün kaburga kemiğinden yaratılmıştı. Adem Aleyhisselatü Vesselam asla düzelemez. Bir kaburga kemikli ebedi olarak eğri olduysa 24 पसलियाँ kaç tane dediniz? 12 tane çift yani 24 tane kaburga kemikleri eğer bunlardan bir tane eksik olmadı nasıl eksilmedi? Aynısıdır. 24 kaburga kemiği olan daha fazla eğri olacak ve kadının da yine 24 kemiğidir. Bu konuların latafetleri vardır, anlamları vardır. Zahire mahmul ederek और कलाम इलाही को मसख करने वाली बात है peygamberler ve kelam-ı ilahinin anlamını bozmak demektir, yozlaştırmak. अब ये आदम पैदा Dünyanın ömrü meselesine gelince şimdi Adam doğdu ve bütün bunlar bu ayetten उलमा ने मुख्तलिफ बैतने उठा दी çıkararak ulemalar değişik tartışmalara girmişlerdir. Bazı kimseler derler ki 7000 sene önce oldu bu hadise. Dünyanın ömrü 7000 senedir. Külluhum ve Hz. Adem Aleyhisselam zamanından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanına kadar फासला है गोया bir hadisten anlaşılıyor ki o kadar fazla zaman vardır ki ikindi zamanı başladı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikindi zamanında dünyaya geldi ve ondan önce bu kadar zaman geçmiş idi. 7,000 Şimdi eğer आपस का hesap yaparsanız 5 ile 7 senelik'nin alakası olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den 5. senede doğdu ve geri kalan 2 saat vardır. O da güneş batışına kadarki zamandır. हदीस हैं Ancak bu da öyle hadisler vardır ki zahiri manada समझें हजरत सल्लल्लाहु ulemaların anladığı bunun bir alakası yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bunu murad etmemişti. İlk adam 5000 sene önce doğduydu. अलैहि वसल्लम Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in के अब zamanında ikindi oldu. Sanki दरअसल şimdi sonuç yaklaşmıştır. के इस्तेकाम की तरफ इशारा है Aslında bu dinin irtikasına işaret etmiştir. आदम के साथ Dinin irtikasına işarettir. Yani Adem Aleyhisselatü Vesselam ile bu başladı ve ona Halifetullah ismi verildi. के बाद Halifetullah का जमाना आया है तो tan sonra şimdi ikindi zamanı gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyurdu. Ve ikindiden sonra güneş batışı olur. हम नहीं पैदा हो चुके Ve yeni bir zaman söz konusu olmaz. Onun için ikindiden sonra güneş batışına kadar रहेगा Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanı devam edecek. और Bundan daha fazla bunun bir anlamı yoktur. अक्सर लफ्जी Ve ulemalar इसलिए इस मुश्किल में पड़ kelimesel tercümelere giderler. Onun için bu zorluğa girerler. Derler ki gerçekten ilk insan Adem idi.
अब मैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के बाद इक़्तिबासात Şimdi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı referanslarını bu konuda sizin önünüze koyacağım. लिखा है कि आदम Kendisine dahi soruldu. Babel'de yazılıdır ki Adem yahut ilk insan वही मुल्क था Cehun ve Sehun'da doğdu ve aynı yeriydi. O zaman bugünkü dünyanın değişik yerlerinde Amerika, Avustralya ve de bulunan o aynı adamın oğulları mıdır? फरमाया हम इस बात के कायल Cevap नहीं हैं dedi ki और ना ही इस biz buna inanmıyoruz ve bu meselede biz Tevrat'a tabi değiliz. जब से ये आदम Ki 6-7 bin seneden beri bu adam doğdun sonra dünya başlamış. Biz buna inanmıyoruz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi 6 dedi. Kendisi 6. senede doğdu. Bir sene onun için bir sanki baki kalıyor. पहले कुछ भी न था और खुदा गोया मौत Ve bundan önce hiçbir şey yoktu. Ve Allah-u Teala muattal idi. İşsiz idi. Ve iddia etmiyoruz ki bütün bu insanın nesli şu anda dünyanın değişik yerlerinde bulunan aynı son adamın nesli olduğuna da inanmıyoruz. Biz ondan Adam'dan önce insan neslinin var olduğuna inanıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in kelimelerinden anlaşılıyor. Allah-u Teala dedi ki inni cailun fil ardı halifa. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu ayetten delil almıştır. İnni cailun fil ardı Adam'a demedi. खलीफा İnni cailun fil ardı halifa dedi. जानशीन को इससे साफ Halifa canişine delil. Başkasının yerine geçen. Bundan anlaşılıyor ki Adam'dan önce de dahi mahlukat vardı. Bu mahlukat arasından birisini halife seçecekti Allah. İlk Adam yaratmak murad değildi. अपना जैसे Adam var olan mevcutlardan birisini kendisine canişin yapacaktı. Halifesi yapmak murad idi. Amerika ve Avustralya'nın insanlar hakkında biz bir şey diyemeyiz. Bu son adamın evlatları arasından mıdır yahut başka bir adamın evlatlarından mı? एक कौल हजरत मौजूद Kendi sorunuza münasip olarak Hazreti Muhyiddin İbni Arabi'nin bir sözü vardır. हैं कि मैं हज कर Mesih Maud Aleyhisselam diyor. O diyor ki ben hac için gittim. मैंने ख्याल किया कि वालिद Orada bir adamın birisini gördüm. Ben zannettim ki adamdır. Sordum sen misin? सवाल करते O dedi ki hangi adamdan bahsediyorsun? Adam binlerce geçmiştir. मसलक है Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın aynı yeridir. Dün bilgiyle olarak ben kesin olarak ispat ettim. मिट्टी वाला Adamın başlangıcı çok önceden oldu. अरब साल Toprak पहले की बात है muamelesi 1 milyon 1 milyar sene önceki bir hadisedir. Fakat Adam cins olarak insanın nevi olarak ortaya çıktığı zaman ona dahi 100 bin seneden fazla bir zaman geçmiştir. O kadar az düşünce tabi tutmak dünyayı ki Kur'an-ı Kerim'de zikri olmasın ve Bible ayetlerini yanlış anlamak neticesinde o talimatı Kur'an'a isnat etmek bu Kur'an'a aşırılık yapmaktır. Ama insan bilgisiz olarak yapar günah değil. Günah olması şart değil. दूसरे हवाले में रसूलुल्लाह Bazı referanslar vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi zikredilmiştir. कि अव्वल में आदम था वैसे ही आखिर में एक आदम है Başlangıçta nasıl Adem idiyse sonunda da bir Adem vardı. Hadis-i şeriften anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanı bu dünyanın zamanında ikindi zamanı vaktiydi. O ikindi vakti ise o zaman kendiniz tahmin edebilirsiniz ki ne zaman kadar bakidir. फिर फरमाते हैं आर्या ने सवाल किया कि Sonra diyor ki दुनिया आदम Arya sordu. İslamiyet'e göre dünya Adem'den başladı yani 6000 sene önce. इस्लाम और कुरान Hazret dedi ki bu doğru değil. İslam ve Kur'an-ı Kerim'in bu doğru değil ki dünya 6000 sene önce başladı. Bu Hristiyanların inancıdır. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala Adem hakkında dedi inni cailun fil ardı halifa. की आगे Halifa şimdi birisinin arkasından gelene denir ve onun yerine geçene denir. Demek ki Adem'den önce de mahlukat vardı. Adem onun yerine geçti. Şimdi başka bir latif anlamlarını Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu ayetten çıkarmıştır. Dikkate şayandır. Dedi ki ये burada पहलों का halife
eskilerin halifesidir aynı anda. Yalnız Allah-u Teala kendi yerine birisini seçmedi. Bu ayetten şu delil çıkıyor ki खलीफा उसको कहते adam halifedir. Halife başkasının yerine başkasından sonra gelene denir. Arkasında gelene. Ve bu konu diğer ayetlerden ispat edilir. Kesin bir şekilde ki halife başka bir kavmin halifesi olarak Kur'an-ı Kerim'de der ki biz sizi halife yarattık. कौमों का खलीफा है। Ve ilk kavimlerin halifesi dedi ki daha önce mahlukat vardı. आदम Adem'den önce mahlukat vardı. Adam onun yerine geçti. में मजमून को मजीद Şimdi bu tefsirde ये नहीं konu daha da açtı bu tefsir. Demedi ki Adem'den önce insanlar vardı. कि आदम से पहले Dedi ki bundan anlaşılıyor ki Adem'den önce mahlukat vardı. Ve Kur'an-ı Kerim'in diğer ayetleri को मौका नहीं है şu anda zamanı yok, onları tartışamayız ama başka bir zamanda Allah-u Teala nasip ederse onlardan bahsedeceğim. Bu ayetlerden bu konu daha da açılıyor detaylı bir şekilde. Ki insan bundan önce yaratıkın halifesi yapıldı. Ve o mahlukat ilerleyerek öyle bir duruma geldi ki Adam orada zuhur etti ve yeryüzünün canişini oldu. गोया कि हर वो Yeryüzü onun eline geçti. अपने दौर में Yani hayatın en gelişmiş kuvveti kendi zatında son olan o zamanın canişini olur, halifesi olur. Ve derece olarak hayat ilerleyerek ilerler. वो इंसान है। ये माना Ve son halife insandır. Bu manadır. Canişin yerine geçen. Ve halifetullah dahi vardır Kur'an-ı Kerim'de. बदनी पैदाइश Ancak o din bakımındandır. Bedeni yaratış bakımından değil. अब खला का मिनहा ज़ौजहा में Şimdi halaka minha zavcahada ज़मीर है मुअन्नस ha zamiri तमाम dişidir. नजरअंदाज Onu bütün müfessirler göz ardı ettiler. Ve ha'yı Adem'a işaret ettiler. आदम से पैदाइश का जिक्र Çünkü Bible'da Adem'den doğuşa işaret etmiştir Babel. Onun için çok enteresandır. Kur'an-ı Kerim'de Adem'in zikri yapmak isteseydi nefs kelimesine minho dahi gidebilirdi. Bu Arapçada caizdir, hatta vardır. Nefs hem dişi olur hem de erkek olur, kullanılır. Eğer muzakkar söz konusu olsaydı Kur'an-ı Kerim minho diyebilirdi. बल्कि मिनहा फरमाया Fakat minho demedi, नफ्सिन वाहिद minha dedi. नफ्सिन Nefsin vahidin demedi, nefsin vahidatin dedi. तो नफ्स वाहिद कहना चाहिए Eğer Adam göz önünde bulundursaydı nefsi vahida demesi lazım, nefsi vahid dahi denebilirdi. तमाम मुफस्सिरीन इस दौर से मुराद Bütün müfessirler आदम से पैदा की bu zevcden murad Havva derler ve Havva'nın Adem'den doğuşu konusunda iki söz vardır. Aynı konudur bu ani tartışma. Her yerde का मतलब लेते हैं zavc minha'nın anlamı şöyle alıyorlar. Havva'yı yarattı diyorlar. Halbuki minha'dan eğer Havva yaratıldıysa kadından kadın yaratıldı denecek. ज़ौज Kadından erkek doğurdu diye denemez. Zevc burada diş erkektir ve minha zavcaha tan murat şudur ki o nefsi vahideden उससे o da dişi olarak idi. मर्द Oradan onun çiftini erkeğini yarattı. Bundan başka bunun anlamı olamaz. Söylediğim gibi bütün Bible'ın Bible'ın talimatı neticesinde yanlış bir anlamın tabi olduğunu ve ona doğru gittiler. Bütün tefsirlerde bu tekrarlanmaktadır. हज़रत इमाम बाक़िर ने
Hazreti İmam Bakır rahimahullah inkar etti. Adam Havva'nın kaburga kemiğinden çıktığını inkar ediyor. Tabii ki onun düşüncesi kendi zatında düşünülmeye değerdir. Onun bir delili yoktur ve konu tamamlanmıyor. Anancından feraset kesinlikle vardır ki bu düşünce Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın kaburga kemiğini çıkararak Havva'yı yarattı Allah bunu reddeder. Tefsir-i Safi'de yazılıdır. Ayyaşi İmam Bakır'dan rivayet eder ki ona soruldu. Allah-u Teala Havva'yı nasıl yarattı? Hangi şeyden? Sordu. İnsanlar ne derler? Arz ettiler. İnsanlar Havva'nın Adam'ın kaburga kemiğinden çıktığını beyan ederler. Dedi ki yalandır bu. Asla buradan çıkmamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in başka bir hadisi buna mukabil okudu. Bu kaburga kemiğini yok etmek için ve onun referansı burada yoktur. Yoksa onun mutalası bizim için faydalı olurdu. Dedi ki Allah-u Teala bir kemik bir parça toprak aldı ve her ikisini birleştirdi. Allah-u Teala'nın sağ eli denirse bir sağ ve sol eli değil. Her iki bütün kuvvetleri yemin deneceğiz, sağ denecek Allah-u Teala'nın kuvvetine. Allah-u Teala ondan Adem'i yarattı. Biraz geri kalan topraktan geri kalmış olan topraktan Havva'yı yarattı. Şimdi geri kalmış olan toprak bakmak lazım. Acaba hadisin kelimeleri nelerdir? Yoksa bir şey kesindir ki eski imamlardan Hz. İmam Bakır radıyallahu anhu aleyhisselam aleyhi rahmetin şanına sahip olan imamlar aynen kaburga kemiğinden çıktığını inkar ederlerdi. Tefsir Zemakşeri El-Keşşaf bunda ne vardır? Ne der? Genellikle Keşşaf nispeten daha delilli ve mantıklı bir kitaptır. Tercümesini ben size okuyacağım. Soru soruyor. Eğer sen dersen ki Rab'te kelamın düzeltilmesi ve şefkati takvanın emrinden sonra öyle bir beyan etmeye mutakazidir ki takvayı vacip kılsın ve onu tergibini yaptırsın. Bütün insanın bir tek nefisten yaratılması nasıl takvayı vacip kılar? Soru budur. Ancak erkek ve kadının yaratılışından bahsetmemiştir, ayrı ayrı yaratılışı. Nefs-i vahide dedi. Adam'ın tahliki demedi. Nefs-i vahide dedi. Vattaku Allah-u Teala ile ilgiliydi. Ayetin başlangıcı Ya yuhannasu rabbakum. Şimdi erhamakum mef'uldur. Bunun üzerinde niye fethe vardır? Tasaluna behi Allah-u Teala'nın isminin referansını söyleyerek dileniyorsunuz. Vel arham olsaydı rahimlerinin ismini söyleyerek dileniyorsunuz denseydi her ikisinin nesabları, hareketleri aynı olurdu. Onun için müfessirler derler ki erham burada mensubdur. Eğer mensub yani onun üzerinde başka bir fiil onun üzerinde etki yapmıştır ve bu mef'ul yerindedir. Mesela ben diyorum ki ben bunu kaldırdım. Ben fail oldum ve bu sayfaları kaldırdım. Bu sayfalar mef'ul behi oldu. Nesne oldu. Şimdi erhamın geçmiş olan bir fiil ile alakası var. Diyor ki burada vattaku dendiydi. Ya yuhannasu taku rabbakum dendiydi.
O da vel arham onunla alakalıdır. और अरहाम का Allah-u Teala'nın takvasını benimseyin ve erhamın takvasını da ben. Ya erhamdan da korkun. Bu tartışma yaratarak अक्सर मुफस्सिर Hazret İmam Razi diyor ki ekser müfessirlerin yanında burada konu itibaren mana böyle olur. Vettakul arhama. Yani antaktauha. Rahimlerin takvasını benimseyin, yani onları kesmeyesiniz. Rahmi akrabalıklarını kesmekten korunun. Allah-u Teala'nın korkusu manasında çok geniştir ama rahimlerin korkusu, yani rahimler tarafından onları kesmeyesiniz ve Allah-u Teala'nın gazabını kazanmayasınız. Ve Cahid Katada Suddi midir, Saddi midir? Suddi, Duhak, İbn Zeyd, Fıra, Zucac'ın düşüncesi budur. Bu durada arhamın nasabı Allah-u Teala'ya atfolüsü neticesinde ittakullaha ve takul arham. Arhamın hakları konusunda takvayı benimseyin ve rahimleri, akrabalıkları kesmeyin. Hazret Muhyiddin İbn Arabi diyor ki takva 4 çeşittir. Allah-u Teala dışında belli insanlar için günahlardan içtinap, evliyalar için efalları, vesile, peygamberlerin takvası ilk ve son Allah'tır. Bununla detaylı olarak bunun bir alakası yoktur bu tartışmayla. Keşafta vardır ki erham hakkında takva benimsenir ve onlar vasıtasıyla soru sorulur. Bu tasaluna behi vel arham da erham dahi sorunun vasıtası olarak kabul ederler. यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि क्यों Burada soru şudur. Neden bunlar erhamı tasaluna behi vel arham tasaluna billahi ve bil arham bu manayı nasıl çıkardılar? Erham eğer mensub ise bu mana olamazdı. İmam Bey bunu araştırın. Çünkü erham İmam Razi'nin referansı geçtiği gibi daima biz onu mensup okuduk. Tasaaluna bil arham tercümesi nasıl caiz olur eğer mensup ise ve onun atfı Allah üzerinde ise bu soruyu çıkarın. İbn Abbas se marvi hai ki rahim İbn Abbas'tan rivayet edilmiştir ki rahim arş ile muallaktır. Sıla rahmi gelen birisi gelirse memnun olur ve onunla kelam eder. Ve kesen birisi gelince gizlenir ondan. Tefsir Behr-i Muhit'te bu tercüme yapılmıştır ki tasaluna behi vel arham Allah-u Teala'nın ismiyle alakalı olarak dileniyorsunuz ve erham ile alakalı olarak dileniyorsunuz. Diyor ki bu tercüme biz şu bakımdan yapıyoruz ki Araplar derler ki unşidake billahi ve bir rahime ben seni Allah adının ismi yemin ettiriyorum Allah adıyla ve rahim ile alakalı olarak dahi bunu yap diyorum. Rahimin akrabalıklarına dahi ileri sürerek bu işi yapmanı senden diliyorum. Allah aşkına ve bu rahim aşkına yap bunu diyorum. Hazreti İmam Razi der ki bu ayet Allah ile alakalı olarak sorunun cevabını izah eder. Burada rahimin zikri yoktur buna. Çünkü onu mensup olarak kabul eder. Ve takva ile alakalı olarak rahimden bahseder. Der ki bu Allah-u Teala için sorunun cevabına işaret eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki her kim Allah-u Teala'nın ismini söyleyerek bir şey dilenirse onu yerine getirin.
Birisi demedi ki her kim rahim ile alakalı olarak bir şey isterse onu da yapın dememiştir. बाकी हदीसें और भी बहुत सी हैं Diğer hadisler birçok hadis vardır. में हमने जो लोग Bence biz और tartışmaya girdik. Lugavi tartışmalara बाज bu ayet ile alakalı olarak aradaki tartışmalarda çok zaman geçirdik. Eğer böyle oturursak सिर्फ चंद एक आयत से सकेंगे o zaman bu Ramazan'da yalnız birkaç ayeti izah edebileceğiz. Onun için en iyisi ben şimdi ilerleyeyim. या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुम ए लोग Ya Yuhanna suttaku rabbakum. Ey insanlar, Allah-u Teala'nın takvasını benimseyin. Rabbinizin takvasını benimseyin. Unutmayınız ki burada Eyyuhan Nas konuşması amme insanlarladır बात करने की कोशिश ve bu veri vesaire delil çıkarmaya çalışmışlardır. आमतुन Mekki devirdeydi çünkü orada amme insanlara muhatap ediyor, orada annas dedi. से ऐसे Medeni devirde Yahudilerle ehli kitab ile konuşmaya başlamadı. Bu doğru değil. Eyyuhan Nas हज़रत सल्लल्लाहु bütün ünlüyle Kur'an-ı Kerim'de Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in alemi peygamberliğiyle alakalı olarak söylenmiştir. की पहली Ve bu surede dahi bu medeni suredir. Bunun ilk ayetinde Eyyuhan Nas konuşması diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanoğullarının peygamberidir. दिला रहे हैं Ve onları muhatap ederek takvaya dikkatlerini çekmektedir. Şimdi tartışma bu. Rabbakumullazi halakakum min nefsin vahidatin. बुनियादी चीज Bunun takva ile ne alakası var? Asıl budur. कहते हैं Ulemalar bundan bahsederler. क्या करो Der ki sebep beyan edilir. इसलिए Takvayı benimseyin. Niye? जान से पैदा Şu bakımdan ki और o sizi tek candan yarattı. ये Ve erham dahi dedi. मेरे नजदीक तो इसमें कोई उलझन है ही नहीं कोई Bu zorluk bence asla bir zorluk yoktur burada. खास की तालीम है और बनी नौ इंसान İnsafın talimatıdır. को बराबर Ve bütün insan oğluna aynı şekilde eşit saymanın talimatıdır. Ve nefsi vahide de इंसान का yaratış bakımından है insanın मजमून बयान Adem tekildir. Bu konu orada beyan edilmiştir. कौम और Orada की तमीज को मिटा nesil ve kavim ve renk इस पहलू से ayrımı ortadan kaldırılmıştır. Bu bakımdan takva ya işaret eder bu ayet. को Bakınız eğer siz bu कोई farkları göz önünde bulundurarak तो खुदा का खौफ करना birbirinize aşırılık ederseniz Allah-u Teala'nın takva korkusunu benimseyin. Çünkü sizi yaratan bilir ki कोई एक दूसरे पर फौकियत बताने की o sizi birbirinize üstünlük bahşetmemiştir. Kişisel, nefsil bakımından तो तकवा की takva iledir üstünlük yalnız. बात ये Takvanın tartışması en önemli budur. तकवा करो क्योंकि तुम सब बराबर हो Takvayı benimseyin çünkü siz eşitsiniz. या तो तकवा से गिर जाओगे Ve eğer fark yaparsanız takvadan düşersiniz. देकर रहमों का हवाला देकर Ve rahim ile alakalı olarak rahimden bahsederek dedi ki anne ile alakasında dahi özellikle takvayı benimseyin. Çünkü rahimlerde dahi मर्तबे और मकाम पर खड़ा कर sizi tek mertebe ve bir yere getirirler. एक İki referans vardır eşit olmasının. Birisi cinsin başlangıcı bir çeşit एक ही नफ्स से aynı şekilde bir tek ruh ile bir nefsten oldu. Bütün insanlar oradan yaratıldı. कि तुम आपस में कोई Bu da dikkat çeker ki नाइंसाफी से काम न siz birbirinize zulüm etmeyiniz. İnsafsızlık yapmayın. Çünkü Allah bilir ki o size değişik şekiller vermiştir. Bu üstünlük şekilleri değil. Sonunda siz tek adamın evladısınız. काम फरमा दिया Ve küçük çapta sonunda erham dedi. Rehmi akrabalıklarda da konu aynıdır. इस हवाले से Akrabalarına dikkat edin. Çünkü anne tekildir. तुमने तफरीक की और Ve rehmi alakalarda eğer ayrım yaparsanız ve zulüm ederseniz Allah Teala onu da dahi sevmez. साथ क्योंकि İkincisi ताल्लुक है
Rahmaniyet ile alakası vardır yaratılışın, tahlikatın. Onun için nefsi vahda ile Allah-u Teala ile alaka kurulmuştur. बंदों का पैदा करने वाला है Ve Allah-u Teala bütün insanları yaratandır. O sizi bir tek candan yaratmıştır. Bu konudan अगर daima bunu göz önünde bulundurmalıyız. ख्याल करते हो Eğer anne ile alakalı olarak siz akrabalıklara riayet ediyorsanız ve anneye riayet ediyorsanız जो बाकी ताल्लुक ve annenin sevgisi vardır diğer alakalarda bölünen, o zaman en fazla Allah-u Teala'nın hakkı vardır, onu sevin. O sizi yaratmıştı अव्वल ve tek candan yaratmıştı. उससे सबसे ज्यादा मोहब्बत İlk yaratan और Tanrı ile en fazla sevgi olmalı ona karşı. Ve eğer anne ile alakalı olarak erkekler, kız kardeşler, erkek kardeşler birbirine riayet ediyorlarsa Allah ile alakalı olarak niye insanlara riayet etmiyorlar? Onlar da Allah-u Teala'nın mahlukatıdır. Allah-u Teala yaratmıştır. Takva konusu budur. Bu ayeti takvaya bağlayan अलैकुम रकीबा ve innallaha ala kana aleykum rakiba तुम्हें पैदा da dikkatimizi çekti. Sizi yaratarak Allah-u Teala sizi unutmamıştır. तुम्हारे अमाल Durmadan sizi gözetlemektedir. Sizin amelinizi का नतीजा निकलेगा अगर तुम gözetlenmektedir ve neticesi çıkacak. खाओगे Eğer Allah-u Teala'nın korkusunu göstermezseniz, burada takvanın anlamı korku olur. खुदा के पेश Birisi takva, नजर रखकर Allah-u Teala इंसाफ göz önünde bulundurarak hayırlı amel yapmak, insaflı iş yapmak, दूसरा तकवा है iyi ameller yapmak. İkinci takva cezadan korunmak. खुदा ने इस दूसरे तकवा की तरफ इशारा कर Ve rakiba, bu ikinci takvaya dikkatimizi çekmiştir. नेक Allah-u Teala size talimat vermektedir. Hayırlı işler yapın. उससे Allah-u Teala ile alakalı olarak onun korkusuyla ya Allah-u Teala bakımından. Ancak eğer böyle yapmazsanız unutmayınız ki innallâhe kâne aleykum rakiba. Allah-u Teala durmadan sizi gözetlemektedir. Ve bu bakımda ittaku, ondan korkmanız gerekecek. Eğer korkmazsanız size ceza verecek. है Bundan sonraki ayet vardır. आतुल यतामा अम्वालहुम Ve atul yatama amvalahum ve la tatabul habisa bit tayyibe वालेकुम इन्नहु कान ve la takulu amvalahum ila amvalikum innehu kana huban kabira. अल्फाज की Bundan önce लुगत के हवाले से bu kelimelerin detaylarına girmeden önce lügat bakımından इस पहली आयत size anlatmak istiyorum ki bu ayetin birinci ayetiyle ne alakası vardır. वला Ve atul yatama amvalahum ve la tatabul badalul habisa. दो Yetimlere onların mallarını verin तो ve pis şeyi छोड़ दो alarak सभी सब तैयब tayyibi bırakmayın. Tatabaddalul habisa bit tayyibe. सभी Temiz yerine कबूल कर लो ये दुरुस्त नहीं temiz olmayan şeyleri kabul edin, bu doğru değil. वालहुम फी अमवालिकुम Bu zulüm yapmayın. Ve la takulu amvalahum fi amvalikum ila amvalikum. ना खाओ Onların mallarını kendi mallarınızla birleştirerek yemeyin. İnnehu kana huban kabira. Bu çok büyük bir günahtır. होता है कि इस पहली सूरत Şimdi bu tabi bir soru sorulur. Bu ilk ayetin bu ayet ile ne alakası vardır? Bu birdenbire nasıl değişti bu konu? खोल चुका हूँ Unutmamamız lazım ki daha önce beyan ettiğim gibi bu ayet savaş neticesinde doğan कि इजाले की खातिर आई है bazı ihtimalların izalesi için vardır. टूट जाते हैं O da taban söz konusu olur. Bağlar kesilir. Birbirine karşı düşmanlıklar söz konusu olur. Ve müminler için birçok korku söz konusu olur ve birbirine bağlı kalmaları gerekecek. Kuvvetli bir şekilde. İkinci konular beyan edilmiştir. O da aradadır. और वो जिंदा Ama asıl alaka budur. उससे पहले मज़ामीन Ve arada olmasına rağmen derin alakası vardır eski bilgilerle. Onun için Kur'an-ı Kerim'in में या मज़ामीन के ताल्लुक की जंजीरों में बटे हुए हैं इसलिए को इकट्ठा पेश नजर konuları birbirine bağlıdır. Onun için hepsini göz önünde bulundurarak bazen insan için zor olur.
ve sorular sorulur. O zaman bu niye oldu diye sorar insan. Ben şimdi size anlatıyorum. İlk alakasını ben size bağlamıştım. Rağbetu ile alakalı olarak bu ayetin konusunu size anlatmıştım. कि जंग Kur'an-ı Kerim uyarıyor जिहाद के ve diyor ki तुम लोगों को शदीद savaş Allah için cihad neticesinde siz zararlara girdiniz. किया जा रहा है। Bazı muhalifleriniz konusunda uyarılıyorsunuz. Onları mutlaka riayet etmelisiniz. इसके नतीजे O tehlikelerdenleri bilmelisiniz. Bunun içinde iç bakımından da bazı sınavlardan geçeceksiniz. O sınavlar birbirinizden kesecekler. Ve o sınavların talimatı şimdi başlayacaktır. उनसे O sınavların konusunu açarak से गुजरने की तालीम दी जा रही है। başarılı bir şekilde içinden geçmek talimatı ileri sürülmektedir. Rabetu'nun anlamını ben beyan etmiştim. Burada rehmi konuya uygulanır. हम का ख्याल रखना और Birbirinize bağlı kalın ताल्लुकात के वक्त ve birbiriniz ile alakalar konusunda günahlar aleyhinde de ribat yapın बात करना है। टूटे ve kalpleri bağlayarak dahi ribat yapın. हुए जंग ने Bozuk aileleri birleştirmelisiniz çünkü savaş toplumu muntaşir yapmıştır. Birçok sıkıntıya sokmuştur. Rahim ile rahimden bahsederek yine yetamadan bahsediyor. पैदावार हैं Bakınız yetama öyle savaş neticesinde söz konusudur. Onların şimdi artık bir varisi yok. Biz size anlatıyoruz ki bir vali vardır Allah-u Teala. तुम्हें भी उसी तरह O पैदा किया था जिस hem sizi de yarattı aynı şekilde. Nasıl o yetimleri, öksüzleri nasıl yarattıysa sizi de aynı şekilde yarattı. वालिदैन İkincisi size anlatıyoruz. Yetimlerin anne babaları vefat etmiş olur. Baba vefat etmiş olursa ona yetim denir. हैं ही तुम्हारे अंदर। Yetamanın rahim akrabalıkları vardır. Onlara riayet etme gereklidir. Onun için baba yoksa Allah vardır. और उनके ताल्लुक से उन Anneler vardır. कायम होते हैं। Onlarla alakalı olarak onların bazı hakları var üzerinizde. जिसको ना Bu konu vardır. Bu konudan dolayı bunu anlayamamak neticesinde sanki ilk ayet ikinci ayetten kesiktir ve ayrıdır gibi geliyor insana. Şimdi bu ayete giriyoruz. Atul yetama amvalahum. Yetimlere onların mallarını vermelisiniz. याद रखो खुदा Çünkü onun babası yok. Unutmayırsınız ki Allah vardır. Ve Allah-u Teala'nın varoluşu ile alakalı olarak siz onların hakkını mutlaka vermelisiniz. देख रहा Eğer उनके hiç kimse görmüyor derseniz, खा जाओगे onların mallarınızı birleştirerek yerseniz, तो कभी बनाने वाली बात है। तुम्हारे अमवाल तो bu pak şeyi habis yapmaktır. Sizin mallarınız paktır. अमवाल को Doğrulukla siz onu kazandınız. तो अमलन ये बात होगी Bu malları fakirlerin mallarıyla birleştirirseniz güzel malları bıraktınız ve pis malları aldınız ve bütün mallarınız pislenecek. जो पाक था Bu murad değil ki malların bir kısmı temiz idi. Siz onu vererek pis mal aldınız. Hiç kimse bunu yapmaz. O zaman da bu yapılmazdı. गंदा माल शामिल हो जाए तो जो पाक Ve kötü bir şey, नहीं रहता niyetle mallar karışırsa sanki temiz mal dahi pis oldu. पाक माल के बदले पूरी तरह कभी Tam olarak temiz pak yerine pis malı kabul ettiniz. Habis mal. Bu bir uyarıdır. Burada ileri sürülmüştür. लकुम इला अमवालिक وَلَا تَاكُلُوا أَمْوَالَكُمْ اِلَى أَمْوَالِكُمْ. Kendi mallarınızı मिलाकर ना खाइए करो। अब ये कैसे kendi mallarınızla yemeyiniz. Bu nasıl tuhaf bir şeydir. अमवालहुम अमवालकुम وَلَا ताकुलू अमवालहुम इला amvalahum öncedir. उनके Onların mallarını yemeyiniz. साथ मिलाकर ना खा लिया करो। Kendi mallarınızla birleştirerek yemeyiniz. बावजूद कि इसको यतीमों के अमवाल करार Buna rağmen ki bu yetimlerin malları olarak isimlendirilmiştir. Sonradan ki के अमवाल हैं ayetlerde bu mallar yetimlerin mallarıdır. Bütün kavmin malları olarak beyan edilmiştir. उनके माल Neden bu böyle oldu?
और अगर onların malları sizin mallarınız ve bütün kavmin malı ise o zaman birleştirerek yemek caiz olmalı. Fakat Kur'an-ı Kerim जाता है bu kendisi bu perdeleri kaldırır. Burada yalnız şudur ki biz diyoruz ki habis mal, मुराद ये है tayyib malın yerine pis habis mal. कि अमवाल शामिल Demek ki her ne zaman kendi mallarınızı rıza katarsanız yetimler mallarını sizin mallarınız pislenecek. İnnehu kâne huben kabîra. Bu Allah-u Teala katında büyük bir günahtır. ईमन Yetimen. की बहस है ये तो उर्फ आम में जिसको हम Bunun tartışması vardır. Urf amda bizim yetim olarak kabul ettiğimiz aynı durumun ismi yutumdur. को माँ से अलग कर Evet, hayvanlar eğer anneden ayrılırlarsa Arapça sözlüğünde onun için dahi yutum kelimesi kullanılabilir. अलग थलग घर जो जिसको कट गया हो Ayrı ayrı evler बैतुल यतीम कहते kesilmiş olana Beytul Yetim denir ona. हैं। बैतुल यतीमुन वो घर जिससे Beytun Yetimun. काटा गया हो तो इस पहलू Alaka kesilmiş olan में bir ev ile alaka kesilirse ona denir. ये यतामा Demek ki yetimin hakkında şu da vardır. Yatama जैसे ऐसा घर iyi ayrı bırakmayınız. किसी का आना जाना Öyle bir ev ki hiçbir insanın alakası olmasın o ev ile ve ne gidip gelmesin. का माना है Mallarından sorumlu olanlar için Allah'tan korkunuz. Allah onların valisidir, yetimlerin. यतीम लफ्ज के Ve bunun dışında var olan toplum ये मुराद yetim nefsin kelimesinde bu vardır. अलग Murat bu olacak ki yetimleri गोया ayrı bırakmayınız tek başına. माशरती ताल्लुक Sanki onlarla sizin bir toplumsal bir alakanız değişsin ve onların babası yok. इसीलिए अरबी में हर मुनफरिद चीज को भी Aynı için Arapçada her münferit şeye yetim denir. जरूरतुन Tek bırakılmış olan. Durratun yetimatun. की मोती जिसकी कोई मिसाल ना हो En değerli inci ki onun örneği olmasın. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dürre yetim denir kendisine. Bu murad değil ki insanlar bıraktılar. Murad budur ki चलने वाला अहम öyle bir inci ki ona benzer başka bir inci olmasın. उसकी कोई मिसाल नहीं Yani tek başında şu olsun ki onun bir örneği yoktur. लिसान अरब कहते हैं कि युतुम Lisanul Arap der ki है असल में yutum tembelliktir जो लफ्ज युतुम aslında. उस तरह Arapçanın yutum kelimesinde से यतीम निकल üşengeçlik ve tembellik vardır ve bundan yetim çıkmıştır. सात लोग Murad şudur ki yetim ile insanlar tembel alaka kurarlar ve onlara soğuk davranırlar. Onlara karşı. अलहूब जिसको और इसम Al-Hub, को हमने गुनाह Al-Hub. वो जिसका तर्जुमा गुनाह किया है Biz günah olarak tercüme yaptık. ये दरअसल वहशत Der ki aslında के माने रखता है और इस vahşet demektir. Anlamını taşır. पाए जाते हैं Al-ismu vel vahşetu. Yani her günah ve vahşet ikisi vardır. अन्नकराओ वलहूबो An-nakrao vel hubo पहलू से al-vahşetu. माने भी पैदा हो जाते Bu bakımdan bu ayette başka bir anlam dahi söz konusu olur. Günah-ı azim geneldir. हैं बल्कि हूब फरमाया O beyan edilmedi. Aksine hub dedi. Hub'un kabiradan murad büyük bir vahşet işidir bu. वहशत Cehalet işidir. अगर तुमने Vahşiyane bir muameledir. रखा Eğer rehmi akrabalara dikkat etmezseniz, riayet etmezseniz सोसाइटी का ख्याल ve birbirinize zulüm ederseniz, topluma dikkat riayet etmezseniz o zaman siz Allah katında çok büyük bir günah sayılacak bu. इन्नहु काना हुबन कबीरा İnnehu kâne huben kabira. के माल के हवाले से हूब Burada yetimlerin mallarıyla alakalı olarak hub kelimesi kullanılmıştır. मुराद ये Onun için toplum olarak tercüme yaptım. Murad budur ki toplumda eğer yetimlere yardımsız bırakırlarsa vahşiyane bir harekettir bu.
insanın şartlarından düşmüş olan bir yerdir ve çok çirkindir. Gayri insani harekettir bu. कहते हैं अलहूब अलहुज़्न वकील अलवाह Der ki al-hubu al-hudnu ve kila al-vahşatu. हम Al-huznu vel vahşatu. Üzüntü ve vahşet dahi denir ona. Hub bu demektir. Huban kabira büyük hüzün, बहुत ही गम की बात है बहुत üzüntü. गम और Bu çok üzün verici bir, üzüntü verici bir iştir. Böyle hareket yapmanız. सारी लोग भी वैसे हैं जो बहुत Bütün lügatsal tartışmalardır. Çok uzundur bunlar. माशाल्लाह बेहद मेहनत Müfessirler maşallah. कुरान करीम के Çok çaba sarf ettiler. Kur'an-ı Kerim'in anlamlarını üzerinde düşünmek için. एक बहस जो ज़रूरी है इसमें पेश करने वाली वो ये है Bir tartışma gereklidir burada. Beyan etmem lazım. Yetim kelimesinin itlakı, uygulanması ne zamana kadar insan yetim olarak isimlendirilir? Hazret İmam Razi bu tartışmayı yapmıştır. के जरिए पूछा गया तो यतीम Hazret İbn Abbas'tan bir mektup vasıtasıyla soruldu. Yetimliği ne zaman biter? O dedi ki bulugat amareleri başlamak üzerine yetimlik bitmiş olur. Bazı zamanlarda vardır. İnsanın बात कहते हैं कि sakalı çıkınca yetim değil. İbn Abbas diyor ki yetim लाख पाता है उसमें पुख्तगी क्या ergenlik çağından sonra dahi tam olarak यतामा के अमवात pişmeyinceye kadar ये शर्त रखी है uygulanacak. Çünkü Allah-u Teala demiştir और yetimlerin mallarını geri vermek için onlar hem yetişkin olsun ve akılları kuvvetlensin. अपने फैसले Orada kuvvetli amarelerini görürseniz yani onlar kendi işlerini yapabilsinler. Kendi mallarına इस्तेमाल करने और हिफाजत से इस्तेमाल करने का larını kullanabilme ve koruyabilme लिए यतीम yolunu anlasınlar. Onun için yetimin talimatında औरत का yalnız sakal değil yahut kadının aybaşı vasıtasıyla gençlik çağı ermesi değil. Aksine akıl dahi önemlidir. Akıl kuvveti kazanmak dahi gereklidir. बाद मुफस्सिरीन जहाँ तक नुज़ूल Bazı müfessirler यहाँ तक şan-ı nuzul meselesine gelince गतफान oraya kadar gittiler. Derler ki bu ayet Gatfan'ın bir erkeği hakkındaydı. Şimdi bakın ne kadar tuhaftır. O kadar yüce bir konudur, o kadar geniş लेकिन ve genel bir durumla alakalıdır. Fakat şan-ı nuzul'la arzu edenler bunu Gatfan'ın bir erkeğiyle bağlıyorlar bunu. मैंने कहा इस वक्त मुझसे मेरे साथ बैठ के Ben dedim ki ये जो एक ही मजमून benimle birlikte oturarak वाले बार बार aynı konunun referansları sık sık gelir her lügatta. Geçen de ben bunu benimsediydim. Bunları okumaya gerek yok. O kadar uzun शायद कोई नई बात sayfalardan çıkarmam gerekiyor. Belki yeni bir şey olsun. वहाँ Ya bunları मिलकर ताकि जहाँ निशान burada işaret edelim birlikte ki nişan olursa yalnız o वरना जब konudan bahsederek ilerleyelim. Ya her ne zaman okuyorsam बार बार आ रही हैं जो मैं her tefsirin referansında aynı şey tekrar vardı. Daha önce beyan ettiğim.
तफासिर में तो इसके सिवा कोई और Tefsirlerde bunun dışında bir tartışmayı bulamadım ki sizin önünüze koyabileyim. अल्लाह कल की आयत में मैं कोशिश करूँगा Yarın inşallah Teala bu ayetlerden ben çaba sarf edeceğim. Tekrar ettiğim referanslar çıkarılsın ki ders esnasında bizim zamanımız zayi gitmesin. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam तर्ज बयान से एक और नुक्ता bu ayetin beyan tarzından başka bir güzel bir nokta, arifane bir nokta çıkarmıştır. Diyor ki vatul yatama amvalahum ve la tatabaddalul habisa bit tayyibe. मुराद ये है Burada अच्छी चीजों के murat budur ki खबीस और güzel şeylere करो ये जो लफ्ज़ mukabil pis şeyleri vermeyiniz. Bu kelime kullanılmıştır. Halbuki konu açıktır. Eğer onların malını yerseniz sizin malınız dahi pislenecek. Ama bu beyan şunun için dedi ki genelleştirilsin bu konu. Diğer mallarını yemek haram ise तरह खराब diğer insanların malının haram olduğu gibi aynı şekilde kötü işler satmak ve iyi mukabil kötü bir şey vermek dahi caiz değil. मजमून को Bu kelam tarzı benimsenmiştir. Bu konuyu genelleştirmiştir. माल दबा लेना जैसे गुनाह है Ve diğer insanların malını zorla yemek nasıl günah ise aynı şekilde bu da günahtır ki kötü bir şey vererek iyi şey insan alsın. देते हो तो वो माल जो है Ve kötü bir şey vererek ki iyi alıyorsanız o sizin malınız habis olur. Çünkü verdiğiniz malın fiyatı अगर वो माल गंदा verilen mal ile alakalıdır. Eğer mal kötü ise ben kötü mal verdim, iyi mal aldım diyemezsiniz. Murat budur ki siz pis mal aldınız. Sizin için bu çok zararlıdır bu alışveriş. इसकी तशरीह दूसरी जगह हज़रत मसीह अव्वल के यहाँ यूं मिलती Bunun detayları başka yerde Hazreti Mevlana Nurudi radıyallahu anh yanında bu vardır. Onların malı sizin için haram ve habistir. ऐसे बेजार तसव्वुर Yani siz onlara caiz olmayan tasarrufla mal alıyorsanız bu ceza olmayan tasarruf onu habis kılar. Kendi zatında हदीस नहीं है बहरहाल yetimlerin malı onlar için habis değil. हमारा तसव्वुर Onun habis oluşu şu manadadır ki sizin tasarrufunuz caiz değil. आगे आगे फिर दूसरी आयत शुरू कर देते हैं हज़रत मुस्लिम मौऊद के बारे में Bundan sonra başka ayet vardır. यही बहुत काफ़ी Zannederim şimdilik bu kadar yeterlidir bu ayet hakkında. आयत पर चलते हैं Şimdi bundan sonraki ayete girelim. Ve atul yatama amvalahum ve la tatabaddalul habisa bit tayyibe ve la takulu amvalahum ila amvalikum innehu kana huban kabira. आयत कौन सी है Bundan sonra चौथी आयत hangi ayet vardır? 3. ayet, 4. ayet. वइन खिफ्तुम Ve en khiftum. अच्छा जी बाकी Zamanımız doldu mu? Geri kalanı inşallah yarın. एक Bugün için ben ये bir bakımdan özür dilerim. जत्था मेरे हाथ में है हवालों का Benim elimde büyük sayfalar vardı, referansların sayfaları. मुफस्सिर के कुछ Ben talimat verdim. Her müfessirin bazı referanslar ayrı ayrı bana getirin. Gayesi buydu ki ben bakarak और जो tekrarı bırakacağım ve yeni sözleri sizin önünüze koyacağım. Müfessirlerle alakalı olarak. Ancak में बहुत ज़्यादा वक्त खर्च हो गया diğer işlerde zamanımız çok harcanıyor. Onun için ben zaman bulamadım ki önce bakarak bunları ayırabileyim. इन Yarın inşallah Teala नहीं खर्च होगा जहाँ तक मेरी कोशिश bu tekrarlara zaman harcamayacağız. Bildiğim kadarıyla ve az zamanda fazla ayetleri izah edebileceğiz. Şimdi senin sorumluluğundur diyor privat sekretere Münir Caved Bey'e. और रह गई बात
Başka bir şey var mıydı? Dün söyleyecektim, söz verdim, bugün söyleyeceğim. Timothy'nin referansı da düzeldi. Başka bir şey daha vardı. Onun için şimdi burada zaman yoktur. Başka bir zaman ben onu beyan edeceğim inşallah. Ben size demiştim ki nasıl kadının referansı vardır ve bir tedrici bir konudur beyan edilir. Aynı şekilde buyrukların konusu dahi vardır ve çok irtikai bir konudur. पहली कौमों के हवाले Nereden bu buyruklar başladı? İlk kavimlerle alakalı olarak, İslamiyetle alakalı olarak, fakat bu bir tek ile alakalı olarak ve ayet ile alakalı olarak beyan edilemez. इंशाल्लाह Gelecek zamanda ne zaman olursa ben referansları derledim zamanında ben onu sizin önünüze koyacağım inşallah. Şimdi bugün sen benden izin almalısın, vakit almalısın. Çünkü ben tek başıma oturursam fazla zaman alıcı olacak. Senin yardımınla inşallah az zamanda iş bitirilecek. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şimdi namaz için सुनते पढ़कर मैं आ जाता हूँ sünnetler kılarak geleceğim inşallah.